Nos ta bai kana trai otro bo mucha te na e porta manera nos ta hasi pa misa. Wèl, pa diesunor i diesshete nos a haya señal ku nos mester manda e evakuashon on i einanan el a kumsa di biaha tur tres skol a aktivá nan alarma i e klasnan a sali bin. Nos assembly point ta Sentro di Bario i Deporte Dakota i asina e klas a yega den relativamente seis, seis minuut i algo nos a yega. Tur skol a yega akinan. Kuantu mucha awe a partisipá den e simulakro aki? Nos tin mas o ménos un total di 350 mucha, pero nos tin si mesen di kada skol básiko un klas ku 24 i 20 mucha mas o ménos. Nan ta na zwemles. Wèl, na e momento ku bo haya señal, E team mester ta prepará kaba naturalmente ku nan a haya e splikashon di e plan, nos a train evakuashon promé tambe, pero nan ta haya señal di biaha i mesora nan ta koi nan tas ku material di evakuashon, nan ta koi nan pèchi, den den e tas nan tin nan namenlijst tambe etcetera, enton e ora nan tin ku sali ku e muchanan. E muchanan a kustumá, nos ta bezig ta train esaki, dus e muchanan sa kon nan tin ku kana, nan sa kon lihé nan tin ku kana, unda nan tin ku bin. Dus e ta algu ku tòg nos bo mester por praktiká pa e muchanan por hasi esaki nan mes mas konosí ku e prosedura. I nos mester bisa ku masha lihé mes e bo ta sali for di e tereno di skol. Sí, korekto. Nos a haya e señal ku nos ta den zona gel. Nos no ta haya e impakto direkto, pero nos ta haya despues e na efèkt, manera nan ta bis'é, e lodo, e awa sushi, e awi riol. Dus e ora nos mester bai na un punto mas serka i tòg un kaminda mas safe. I nos ta wardando awor ki nan señal. Nos mes a hasi, kada skol a hasi nan clearing. Dus nos tin duidelijk kuantu mucha tei, tur kos ta oké, ken ta missing. I awor ki nan nos ta wardando e clearing ku nos por bai skol bèk despues. Klas 6 is ook compleet. Groen. We zien groen. Oké, goed zo.